Hi ma'am, I ngasi di mapanda thoga chapot khar saro ge tau bune ko ai pangna thok te cha de ado ngasi di shum cafe ma de salaga saro ge tau bune ado pukti am thalle ayu ki chak sa ge pagi kaishu ai tum dri saning de ko ado tar su ai te mama nang lauraga yana chami na rani mai cha adane de sala se ma'am yo sala inang na ida khoi da ge de yo bana dum hale mako di changage ke le na chawra se video sigi marathana mayamda kari gumba khara da ucharake kaithin macha joyous mayam sisina aingonda kari gumba haidi gift khara pibire bako ado kaina habda yeng se bako sisina ichan na thabi bako haidi ai chanu pigine ba echanupi ki subana gipibire kaithin macha joyous na kekeno yeng ase bracelet ado echanupi da siya lagana ado ulage ko ma yadre long thoga dum le silai re green suit ni ko sisina aduka sina ring sile sina kari no oh Azai, yang se, yam mai se. Sulere, pani yang halake ko pula wai na lang thoga yang halake. Pen tha da bagi, sare yam. Pen do ma khon yam hawe na muthat pane. Lo wai na lang thoga yang halake. Yam phazai mayam ado ai huji thabak chatpata sisirani aduga sigi kaithin massage se wang khai kaithin sangbi delai bani bako adu affordable price ta adum bhangbani aduga mayam ya pa mo khallaga dm tawga dum lei biro ai nakanda thohan jagi mayam stone thindabi ado give me am pipire mayam to salare
They know the one I love. Sak tot ke, sak tot ke. Aina to khai ra heta nambane ko ichanupi na yam lauba male adagi laujadabi mu sari ne aisi Robana rem su thengnare photo nga kaminare aduga nongna inkhalai birthdays nawba ju thengnare khoge adum photo nga kaminare aduga kainare Ay nambah kahit dito po to. Namit ko din niya. Nakay ka rin no. Ay mo pre mo. Ay, okay din niyo ba? hallae mayam ado video do yam nambado namdre bako haidi mi mayam hangda idi nambas yam tallebi kaijeba aduduna kharabudi mate photo kharaka adagi video mate pudi namme do yam namdeba talindana namdamne duba kaino chaklama mani chakpi janjimo piragi chak pithoragi leramo ngatang le adune mayam ado ngasigi di video se matang sida loisan jarage bye bye mayam